Oh. Istress. Istress. Zi-24 namhlanje, ngomso zi-25. Ngoku yintoni okwenza istress xa iyi-25? Amatyala abantu. Amatyala abantu. Yintoni amatyala? I-debt ngesilungu. Baby, wena hleli apha nawe. Wena ucingana namatyala instead of uba ucinge ngam. Baby, ayisuba ndicinge ngawo, ndiyacinga kaloku nangamatyala. Kaloku ucinga wena xa ndimane ndibuya ndinxilile lapha, ucinga ndisezongubani? Ndiyayiskopa laa mali. Ngoku zizawuba kum ngoku amatyala. Unezamhla malini? Kodwa kaloku ulelinye laloo matyala nawe. Uyamazi umntu obhinqileyo naye uyabalwa ematyaleni, uyafakeka etyaleni. Uzondipha malini ngomso? Ucoma ndizolala apha, ucoma kutheni? Ndimuncu mna. Baby, xa ndijonge kweziya yi-25. Iyakhula. Utshaya ithufu. Awuphilanga apha entloko. Inoba zithi zwi zwi, zithi igqobho zwi zwi. Mamela mntu wam. Ucimba wena ezi-AA umane uzitya apha wena qho, ucimba laa mali ndiyifumane ndipeya qho nge-25. One way ulala utya inyama apha. Naxa ungekho ke nam ndilala nditya inyama apha noma wakho. Oh shem. Yabona aba bantu bakutyala bazoyizoba imali. Uba umntu umtyala R100 uzawuthatha iphepha ayizobe because mna ndifuna iweave, ndifuna i-Peruvian weave. Okanye into yobana enye andanoba yi-breakfast but ndifuna iweave, ndifuna i-breakfast on bed. Kami mntu wam, man, khawuyeka uyeka uthetha ngemali Okay baby, laa i-long weekend yakho Ndifuna i-closet. Ndikubona upostile phaa unxiba ubhamshota ongazange wandinxibela yena. Umnxiba xa kutheni laa bhamshota? Le long weekend iphethe kakuhle, ndikubona ebusuku mntanam unxiba into ezilalazayo. Zange wazinxiba apha endlini ezayo. Ndiyakuhlonipha babe kaloku. Kodwa xa ungazinxiba apha. Ndiyakuhlonipha mntwana. Eyi, yazi ndidomu. Kona ndiyibuze laa nto loo nto. Yazi nompethe ngapha undixela ngee-long weekend uba heyi lo long weekend siphuma kuyo ibibhora. Ndithi mamela loo mpethe, ayonto kuyo i-long weekend. I-long weekend kaloku yeyethu thina bantu baphangelayo, akaphangeli mos umpethe. Ndimxela inyani, ndithi i-long weekend yeyethu thina bantu baphangelayo. Kona wena uyitye njani, ibinjani yakho i-long weekend? Ngoku ndikubonile mntanam akuze uba bekukuhle. Hayi, bekumandi baby. Hayi, jonga, bendicholwa phantsi. Shaya phantsi. Unxibe ibhamshoti. Uhamba nale ndoda uhamba nayo ngelaa xesha. Ngoku never mind. Ndathanda ubuza into ekhona. Eyi, maseke mane ubuza le. Ewe, yeke leya indoda. Hayi, nomsebenzi. Ayinamsebenzi. Hayi. Soze kugqibe. Ayisoze baby. Ngathi Noba nam. ndingajola ndithini. Uyinkunzimalanga wena. Yes. Hayi, Uyinkunzimalanga wena. Wathandwa ngabantu abadala. Awu mntu wam. Oh, ngoku Ngaba uzawupheka yintoni ntoni? ngaphandle kwakhe? Uzawupheka ntoni namhlanje? Bendikumisa amanqina ngoku. Wamisa ke tsho. Masendisikopa kodwa ndizawusikopa ndipeya ngomso. Ndiyimali amanqina. Sikopa mntu wam uzopheka. Ndisikope ndipheka. Ewe, kaloku ukopa uzawupheka ba. Ndiye kwangokwam phaa. Bekuzaya ba? Mandiye mandikhawuleze le mvula bhebi ingekaninzi ngamandla. Iyo mntu. Sonke mfake seyiza. Hayi. Ancinci, yho, mntu wam. Ndiyothatha i-R100 ngoku ne. Thatha mntu wam. Ndikutyele isinafu sakho njengamanqina. Yes. Kubo kubo. Yes. Neperiperi ne. Baby, ne beef stock, negaqela etswele mntu wam. So, Bangis. Sure baby. Bye-bye.